Ngayah di swarga. Dadi genderuwo cai ajak beli. Genderuwo. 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 Ngaturang ayah. Ngaturang ayah. Di swarga loka. Di swarga. Nah. Ngiring raris dané sugra. Mangda nénten keni cakra antuk wibawan Ida Hyang Betara Iswara. Oh, Wijil Sira. Iswara kaya mangké. Durus inggih Ratu Hyang Iswara, titiang sareng adin titiang sampun majantosan iriki nyantos ri pamedalan Ratu. Durakanku makaruang sanak. Inggih titiang. Ayo tunaning pariatna. Ape ri lampah sira Hyang Iswara kaya mangké? Wah, inggih Ratu, titiang nénten ja lempas. Jagi ngiringang sapamedalan Ratuné sakadi mangkin. Durus medal Ratu. Jumujug marikanang Praja Mandala. Jadi. Oh, bagus nih. Bagus, Ratu. Bagus apa anu? Awak kamu, awak kumis cara lawak, kok beto aku bagus, Ben. Mas Ratu kumisnya sekali napi? Gini, mau wibawa, bro, bawa. Yukti sini, ampun, dijang benjolan. Lurus memargi malah. Sri Pamedalan, Ratu, sakadi mangkin, titiang jak sareng adin titiangé ngamuk. Tenang. Jak sakadi Prabuning Déwa, Ratu, iriki ring swarga. Bagus. Ari wis sang rangsuk mari kanang raja. Oh, napi malih sampun rangsuk raja busana. Titiang ngamuk, matonang Ratu sakadi mangkin. Oh, ya sumpah, tutup, Pak. Oh, kok apa sutrané, Pak? Masa sumpah, Pak. Masa tanpa sutra. Warna barak masih barak. Panjang berlem. Yang percaya itu udah. Wong kae negaken saput baru. Aduh, ewe, Ratu niki. Kang Yang Ratu. Ah, boleh ngawon. Mangga. Mangga boleh nika, Ratu. yang titiang ujar. Nah, paman, paman parekan gelah ajak dadi. Apa té sané mawinan? Sungsut ikang manah Iratu Sang Iswara sakadi mangkin. Terus, terus. Mapan ana paiketan sira Betara Siwa, petekaning sira Déwi, marikanang jatus pada kenang. Betul titiang ojah, Ratu. Wéntené sakadi mangkin Ida Hyang Betara Siwa kelawan Hyang Déwi Uma. Tedun marikanang mercapada. Nah, nika sané mawinan. Wuh! Jagaté ring praja Menanas tadi. Benar. Warakan Uma keruang. Ayo, titiang. Yan mangkin pada kawingking. Berkulina pasir Tuhan kaya mangkin. Jujung markenang kedatuan sira. Yang Begawan Ratu. Inggih titiang Ratu, masih néwék, durus Ratu mamargi wanona. Sang Hyang Brahma kita kaya mangké. Apan sira Sang Hyang Narada pidarta bhagawatan ing swarga. Rengena mangké sira, apan sira Sang Hyang Durga mamurti aning catus pata marta mahan. Hukum kekang jagat. Iya, sini keseh lawan sira dalang kakung kaya mangké. Was, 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 ayo, ayo. Ayo. Sira dalang kangkung, bukan sira Brahma. Oh iya, Betara Brahma. Iki sampun wénten niki dalang kangkung. Kesarengan ya, ampun. Dari suara. Terus. Ratu yang Betara Brahma. Gas, kan, mangké. Duh, niriki ring kene sepatu. Mapan! Brahmana! Wamana purusane Buddha malane maksa. Iya, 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 aku. Lalu tuane putra Brahma wali suwarga. Wadya bungut ring kanan jagat raya. Batari Durga tedun balik anak sira Pandawa. Apan katedunan sira Sang Hyang Durga balik anak sira Pandawa dengan Durga Bhérawa. Aduh, mari kenapa? Ulun Hyang Rohini. Sira panugrahan sira Hyang Betari. Sang Siwa Brahman lawan Sang Hyang Panca Wakya. Wadawan ulun manadi Hyang Roh. Sira Hyang Brahma. Mapan sira mijil mademahan manadi Sang Hyang Kala Tiga Sakti. Ulun anugrah lawan sira. Amulya manguat sira. Maring kayangan désa. Nuwun manusa ring madya padi. Aduh. Ayo. Aduh.